onse kuwamema Malawi adali kudedza kakudowa kukasungu kuchizi ponela paliponse timanena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera sana ndimona kuti inetu already ndine president ndilikaye pampando ndipo moreover I still enjoy massive support dziko lonse lino kuphatikizapo maboma osiyanasiyana a chigawo chapakati sana khale ndi mtima umenewu akumakhala ali pansewu tsiku ndi tsiku kuwamema Malawi tulukani kalembetseni kaya kuno ndi ukasungu inde mumakhala mukundivotera mwaunyinji komabe tulukani mukalembetse kaya kuno ndi kudowa kunchisi kudedza kandi kunchewu kandi kunchinji kakwena kulikonse tulukani mukalembetse. Now you do see President wa dziko amene already is enjoying the incumbency alikale pampandopo akanangoti wangiri zingomwati akanati panopa tiye tingokhala kuno kanduka muzipalisi basi ili paize a first lady tend zimwati bwezi akuma a first lady tend zimwati koma akona ndi nthawi yachendi mauthenga akhala wawa ndiyo kani imagine mtsogoleri wa dziko akutuluka ndikumaka amema Malawi kalembetseni awa otsutsa boma kuphatikizapo mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akukhala patsogolo kumakamba nkhani ngati izi ndichifake atupere muluzi awatsutsa kuti a professor kapena ife azipani zotsutsa ina ku DPP nthawi yake si ino yoma yankhazo moti tikuchedwa nazo ndipo nthawi yake ino ndina kuti tiyeni tipite kandi kumulanje kutcholo kuchiradzulu kuchitipa kunsanje kandi kulikoma ilandi kandi kunzuzu kandi kunzimba kandi kurumpi tiyeni tikafike maboma amenewo tikawauze Amalawi kalembetse tulukani mukalembetse koma zoti tisiyedwa lero kuti ayi asimatematiki iyayi wapampando wameki ameneyu ndi mayi Anabelo Ntalimanja ajaji atuleke pansi udindo sizona sizabwino mapeto ake Achakwera akadzapambana ndi landslide musadzadabwe chifukwa chani iwowo akugwira ntchito yoyenerera pa nthawi yake akupanga zinthu zotani zoyenerera pa nthawiyo zili ngati masera mpira miyendo iwe kumangopeza nguthamanga mwino ngudandaula ine sakundipatsira ine rifali pamakhala mapuleya ena amakapezeka pa nthawi ya pa malo abwino pa nthawi iyonso ndikupeza mpira choma ito kapeza pati paphazi ungodabwa ngosutapaziriza chigoli chagola inu kumati amene ndi wamankhwala iya akuiwerenga gemu kuti ine ndikasunthapo ndikafikapo mene akuyendera puleya anzanga amene akupangira chonchemu ndikakapezeka malo apo amene mpira ukandipeza ndikagoletsa zomwe apangati Achakwera akudzati mavoti sima press conference mavoti sikupita mangodandaula mavoti sipa Facebook mavoti ndi anthu amene ali pa ground mavoti ndi anthu amene tikawafikire tikawapange encourage tulukani ndikudziwa kuti nthawi ino ndiolima mukachoka kumunda kuja pitani pa skulu mukalembetse iwowo akuiwerenga game ndio ukazumula kwambiri mawu amene wayankhula mtsogoleri wa chipani cha UDF atupere muluzi ndi mawu amene Malawi aliyese chizungu chake amati a well meaning Malawian ayenera kuamvetsetsa ndi kuapanga embrace chifukwa atupere muluzi sakupanga campaign atupere muluzi suti akungoyankhula zoti aoneke ngati abwino ayi akulankhula zoonadi ndipo zoonadi zomwe akuyankhula atupere muluzi akuyankhula ndi evidence it's an evidence based statement yomwe akuyankhula akuchita kunena sakubisa ndinali ndi unapamene nawo tiyambitse ntchito ya ma-ID ndipo nkhani iyi yomwe ikambidwa lero ya makina amene wa mashina amene wa ifeyo ndithu azipani wina aliyense akuzidziwa kuti zodanena ndipo dziko lili kusuntha dzikoli kalekale kudalibe maselofoni kalekale kudalibe mafoni amanja ugundikani mabanda kudalibe lero tini mafoni amanja kaletu ndikumbukira loti kumudzi kwathu kwa Beni Chauya kuchewu kudali mafoni aja timayika mawantamba apo timayika matentamba mwadza mafoni amene aja kumachita kutumizidwa uthenga kumayimba foni ayimba foni kandi abena ublantaya mauze kwa akateta ndi imbaso thukoloko apezekali pati pamene popo ndio uthenga makakupeza kumudzi akuti to abena akuimba thukoloko mukapezeka pachani pamene popo timati pa telephone booth imeja timayika ndalama ija kale tuli menelo lero zinthu zidatani kuti zidasintha masiku ano
ndikuli ma mobile phone ndipo ma mobile phone oyambirira aja chimakhala mati chibriki umangopanga chamabatani chicha koma utatiwoneza sinthaso lero pa mobile phone pa tumapanga zosiyanasiyana kutumizana ndalama kulandira ndalama kwabwera ma Facebook kwabwera ma WhatsApp kwabwera zosiyanasiyana zomwe zimachitika pachani pa phone ndi chimodzimodzi so ngati dziko tiyeni even the voting process tipangeso zinthu zamakono ndio tione ameki sadakutse chilichonse chifukwa kuti nkhani ayamba lero oloposa ida pasa naye ndi nsonkhano komanso in fact so acheya ameki ndaza wasankhira kumene azipeza iwo ngozinya mlazo zipeza mbona kuti atsogoleri ena azipani zotsutsa agundika kwa basi ayi wapampando amene atule pasodindo komanso mathematics iyo imene yeso isakhale kuma iwo ngozipeza zaipokale komanso kudakhala kuli bodza la mkunkhuniza lochita mvetsa chisoni lomwe amanena kuti wapampando amene wamayi anabero ntali maja iwo amene wawa ndi mwana wa amene adali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party malemu a John Tembo kuna libodza lomwe alibwereza posayidwa pa newspaper ina Nation yatulusa nkhani iyo afotokoza mayi anabero ntali afotokoza ndipo afotokoza kuti ndi ndani now you do see kuti nkhani imene yonena kuti yalembedwa mu newspaper ya Nation awafotokoza mayi anabero ntali maja kwafotokoza kuti ndi ndani ndipo kumadabwa kuti tsono zimwe zimakambidwa zina ndi ndani kuti zimachokera kuti ndipo there is a special column mu Nation imo and aone to Nation newspaper yonera kuti analemba column imeneyo ndi one of the contributors ku Nation akuti Amebo Phiri awafotokoza bwino mayi anabero ntali maja kwafotokoza kuti ndi ndani kodi maphunziro awo adachita kodi abale awo ndi ndani kodi chifukwa chani anakapezeka ku pampando umenewu kodi iwo akatswiri awo ndi amtundu wanji ndi mmodzi mwa akatswiri amene amadziwa za malamulo zomatha kuyanjanitsa anthu makamaka nkhani zokhuza ndi za leba izonse amatha kuzigwiritsa iwo ndikatswiri zimenezo ndikuwafotokoza kuti kumbanja kwa kunabadwa anthu angati kodi iwo ndi anamba achani kodi bambo akunyumba kwawo ndi ndani kodi kufotokoza bwino koma kuzodabwa kuti zonsezi jabwina kuli sakuyankhulapo kodi kukhala ndi choncho tisamabweretse bodza kuti kapena mwina tiyipitsa anthu ena mbiri tisamachulutse bodza cholinga kuti anthu ena aoneke oyipa kapena tikhange tikuchepsa pachiwa timati kuchepsa now you see kuti ndakhala ndimabwereza kuti mwina kumbali osatiso mwina koma kumbali imeneyi ya zipani zotsutsa khanga ti message ikumavuta amene ndomabwereza kuti ngati message yoti tipite pa ground tikauza za mtundu wanji amalawi yukhanga kuti message imene ikuvuta now ngati message ikuvuta tisachulutse bodza nchifukwa lero atupere muluzi sanachite manyazi kupanga ndithu interview unati interview iyi ineyo interview ndine na ndithu interview unakuti ndiafotokozere amalawi wachilunga musuba nga manyazi ndipo kunena chiona ndikuna ineyo ndiafotokozera amalawi kunena kuti zomwe tupanga panozi ndi zolakwika zomwe tupanga panozi sizingatithandize zomwe tupanga panozi ndizoona kuti mapita ake tagwetsa mphwayi amalawi zomwe tupanga panozi ife ngati azipani zotsutsa tikudzilakwira tokha ndi makamba nkhani ya mayi anabero ntali manja anthu ngakhale otsutsa boma ngakhale wina aliyense kumalawi kunoko akatenge Nation imene inali apa 15 November pamene tupa makhala kuti achita kufotokoza who is the make chair palitu funso who is the make chair mandiva alemba opinion imene iyi mu Nation newspaper yapa 15 November ndi mayi Amebo Phiri afotokoza bwino kuti awa anabero ntali manja ndi ndani ndipo ife sititungwankhula za mutu inu ndine sitimabwera pano kungwankhula za mutu timabwera muno mu studio timakamba zonadi timapita pa ground ukakamba zonadi ndiye nkhani mwene wakamba za anabero ntali manja akatenge Nation yapa 15 November akawerenge opinion kuti chair wameki ndi ndani ndiye tipite pa nkhani yomwe afotokoza bambo atupere muluzi pamene tikumaliza atupere muluzi ndi munthu mmodzi amene tafotokoza kale amatsamira pachoona atupere muluzi ndi amene wosananena kuti ngakhale ife chipani cha UDF tili gawo limodzi la chipani zotsutsa koma tiye ndinene zona ife awotsutsa tikudzilakwira ndipo ma amene wotsutsa boma kanda ku DPP kaena wonso tsutsa boma ma amene awagwire kuti akudzilakwira okha zomwe akupangazo tingati akudziombera okha pamwendo chifukwa chani
uthenga omwe mafuna kuti ukafike kwa masapota zawo sukafika uthenga panthawi ino imeyonerera pamene ndithu abungwe ameki akungotsatira ndondomeko kunena kuti tsiku lakuti ndirakuti masabata awiri akuti tizakhala tili ndikalembera maboma ake ndakuti tikadzapanga kalembera masabata awiri amenewo tidzasunda tidzapitanso maboma ena nthawi imeneyo imene afotokozera bambo atupere muluzi inali nthawi nawo kuti kaya ndi atsogoleri onse a DPP takhala timabwereza kuphatikizapo apresident athu opuma amenewa ndi professor bwezi atatichokako ku Page House bwezi tikumaona akuyenda bwezi tikumaona ali kurumpi bwezi tikumaona ali kunzuzu bwezi tikumaona ali kukasungu bwezi tikumaona ali kudowa kaya ali kunchewu kuwamema amalawi nthawi yotamanga ijayo yambika kampeni ndi panopa kampeni yoyambirira kamuze amene mfuna akakuvotera choyambirira kuti ukandivotere ine kalembetse iwe malawi wakuthyolo tuluka ukalembetse zinali zabwino kuti Professor Peter Mutharika akadachoka ku Page House ndi kubwendera kupita kuthyolo bwezi mwina tumva pano pamwina ali kwa Goliath abazikuenda bwanji akubwera kuti pano ali kurumpi ali kusalima ali kaya kuchitipa kaya ali kumulanje zikadakhala zokoma akadakhala kuti akupanga chimodzimodzi mene wapangira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene sali kukamuzu Paris ayi ali pa ground chimodzimodzi Professor Peter Mutharika nawonso akadatuluka nkuchirimika kwauza masapota zawo kalembetseni malo mabwera ndi nkhani ngati zimenezi ayi kubungwe la meka anthu 11 onse wachoke ntchito chifose omwe ndaonera amene ndiochokera chigawo chimodzi ayi wapa mpando wa bungwe la meki achoke ntchito chifukwa ameneyo imene ndamvera akuti ndi mwana wa mmodzi mwa amene anali atsogoleri ndale mdziko muno ayi anthu mpesi achoke ntchito kodi nanga akachoka onsewono ndi kumeki kono kubwera ndani funso limene timalifu atati madamu anu amene ndali manja lero atulapasa udindo anthu mpesi lero atulapasa udindo ndiyena atsogoleri onse amene onse achoke ndi kumeki kukupita ndo ndani kapena ndikupita no okhaokha DPP kapena ambeni kusankha nawo khaiya kapena inu pitani mukakhale wapambana is that what they want because already ma commissioners awo aliko ma commissioners atatu DPP ali kumene ndekuti ndawo omwe usakwakhulupirira ndeno zafika pachona kuti olo mwana wako yemwe osamakhulupirira tsono ndiokhulupirano ndani asanga akataikotseonse ndo ndawo omwewo now the question is ngati simukhulupirira the entire make mukhulupirira ndani because even zomwe zichitika lero ndizoti zingotsata malamulo ndipo adafotokoza kale ameke kuti tizayenda motere ndiye pomaliza nkhani imene tikayizumula kwambiri tayamikire kwambiri atsogoleri amenewa a chipani cha UDF amenewa atupere mulozi kumano funso lina lomwe anthu adzifunsa lina kuti timaonanso tu omwe wa UDF amakapangana mu misonkhano imene yolemba phani koma president amene ali the highest authority wa chipani cha UDF ndamenewa kuti no wait a minute zomwe tupangazi tikuwalakwira masapota athu zomwe tupangazi tikudzilakwira tokha zomwe tupangazi sizoyenerera zomwe tupangazi siti maina tizipanga tsiku la lero chifukwa chani zinthu uzizona kuti wani ndizoli ife timazidziwa kale mawu amene ndakulu kuti chomwe chitika lero it's nothing new ine amene ali minister ndi amene nabweretsa nkhani imene yama ID ndili minister tinagwira ntchito ndi UNDP atithandize pa nkhani imeneyi ndipo ineyo nkhani yomwe kuti ayi mathematic iyayi dziko lili kupita patsogolo tena first as a country we should move ndapereka chitsanzo ndikale kudali tingati maselula pano kwabwera kuti ma smartphone dziko likusintha we never know kutsogolo kudzafika point yoti anthu mazangovota mwina the next 20-30 days anthu mavota because technology kutani kuti ngati lero timatha kumalankhulana munthu ali kutali ali ku United Kingdom tingokhala ma Facebook tuyankhulana masuku ano timatha kumayimba ma WhatsApp call munthu ali kutali so that ndikutani zikusintha so as a country let's accept what we are supposed to do azipani zotsutsa kuphatikizapo achipani cha DPP fundamena kumayankhula kwambiri the best that they can do as of now pitani pa ground kamemene anthu mukawauze ma message amene inuyo mutati mwatenga boma mudzatani
powonjezera mwina ma mega farm inu muzatani, powonjezera nyumba za polisi, army, immigration ndi ma prison 10,000 inu muzamanga nyumba zochuluka bwanji, powonjezera kusintha Lilongwe imene kuonekera misewu yapamwamba, Blantyre misewu yapamwamba, Kanzuzu kumaona kuti tiposa panali kunzuzu timakaona ndi new office block yomwe kukhale ndi tuma office a civic amati ma civic offices akunzuzu akumangidwa. Kodi inu mutazapambana muzatani? Achakwera nena kuti ma members of parliament taonjezere tidzapasa 200 million Malawi kwacha yoti thandize ma constituencies mwawo. Kodi inu mutazapambana mudzaonjezera izakwana 1 billion? These are the messages omwe Amalawi angakondwere atamamva kuchokera kwa atsogolerawo, atsogolera DPP. Malomona kuti adzingokhala lero ayi wapampanda pepa sodindo, andu mpesa pepa sodindo, mathematics yo service ntchito. Zimwanena atubere muluzi akuti let's quote him, tikulakwitsa ndipo tikudzilakwira kwambiri kuti tibwetsa mauthenga amenewa, mauthenga abodza. Lero mapetake tiagwetsa mphwayi amene akadapita kukalembetsa, amene atalembetsa akadadzatisankha pa maudindo amene tikufunapo. Koma mapetake chifukwa chomwe tikupangazi ifeyo ngati otsutsa boma kandi ku opposition makamaka DPP tikulakwitsa. Mawu amenewa walankhula ndi mtsogoleri wa chipani cha IDF atupere muluzi. Si ife anthu adzimvera okha, adzionanso okha. Mmene mwanditu ndi mmene mzumuli wathu Bambo Timothy Kateta azumulira chigawo choyamba cha chigawo chino makamaka programu ya The Zoom. Tikati kubweranso tikamwanga imadzi kudzazumula zina zimene nazo programu imene ya lero. Kukulandiraninso ndi manja awiri ndi manja onse mtima wonse mu chigawo chachiwiri mkatikati mwa programu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC. Bambo Kateta azumula kale ndi nkhani yathu yoyamba imene nadza nayo apa. Tikupitirira ndi The Zoom yathu ya lero ndi nkhani yonena kuti president wa chipani cha DPP a Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula mawu ena masiku apitawa pa nkhani yokhudzana kuti zinthu zitukuzochitika ku Lilongwe komanso ndithu malikulu a mabungwe osiyanasiyana abo amene akupita ku Lilongwe akuti zimenezo iwo akati atenga boma, akadzati atenga boma adzazisamutsa kuzibwezeretsa ku chigawo chakuno kumwera. Tatiyeni tione nkhani imeneyi. I want to assure you this, that on 17th September next year, my first job as president will be to issue an executive order bringing all those buildings that are sold back to Blantyre. Kuyankhula tu kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikhanga kuti ndupanga link ndi zomwe nayankhula kale makamaka mugawo loyambira program. Yes. Khanga di message ikuvuta. Chipande chimene cha DPP khanga kuti mauthenga oti awapange konvisa Malawi. Mauthenga amene okhanga akuvutirapo. Ndi mapirake akumabweretsa ma issues ena omwe tukamva kuti okay zili choncho basi kutenga boma ndi boma kungobweza ma decisions amene achitika kale oti ayi pali ntchito zina za boma zomwe administrative wise ziona ndithu zikakhale ku Lilongwe yomwe ili capital city. Ndiye mamoti atifotokozere kuti ineyo ndati munatenga boma ndizapanga zituku zakuti ponja zomwe zichitika mu Lilongwe kunonso ku Blantyre ndizapanga zakuti kakuno kuti zamanga mwina maofesi o complex ena anyuwani cha momwe atuzi nkhani ngati zimenezo akati yayi ma decisions ena amachitika osamutsa ntchito zina za boma kupitira ku capital city yomwe ili likulu la dziko lino ine zimenezo zatani kuti ndizazipanga reverse. Nini madzifunsa kuti koma pamenepo zikuyenda pali nkhani chifukwaso going forward nkhani ena kuti maoffices osiyanasiyana boma apite kulikulu ku Lilongwe. Sinayambe lero chapakanthawi ineyo tingati mwina ntchito iyi yautola nkhani yolemba ndikufaitsa nkhani tidayambako kuti tidayambako ndi zaka zochuluka moti imene chinkachitika chisankho cha 2004 chomwe Malemu Bingu adasankhidwa tidaliko ndithu andi mene kukachitika mwambo walumbiritsa paka mu stadium tidaliko ndithu. Now something chomwe chidachitika tsiku limene lolo
malemu Bingu mzimu wawo uzisamumtendere atangolumbiritsa ananyamuka the same day kumapita kuti kulilongwe zomwe ndikambazi we can go history ya dziko lino ndipo ife ena afe daliko mu stadium the same day malemu Bingu atangolumbiritsa instead of going ku usanjika ananyamuka the same day mwapita kuti kulilongwe atapita kulilongwe malemu Bingu anena kuti ineyo ndifuna ndizibwezeretse zinthu zimene zimayenokhalira lilongwe ndi capital city ya dziko lino lilongwe inokhala ndi zinthu zoziyenereza kuti ndi capital city izionekadi ndipo malemu Bingu adakhazikitsa mfundo yona kuti lilongwe ikhaledi lilongwe yomwe ili capital city ya dziko lino that's why ananyamuka the same day kukakhala kuti kulilongwe ndipo atakakhala kulilongwe malemu Bingu anena kuti lilongwe ndikunabe pena ndi pena ikuperewera sikufika pa capital city yayi ndikufuna ifikepo pa capital city imene ndikufunira ineyo ndi masomphenya amene adali nawo oti mzinda wa lilongwe ukhale capital city mene ankafunira mene zidalili poyambirira ndi malemuso Dr. Hastings Kamuzubanda tsogolo yambiri wa dziko lino adanena kuti lilongwe ndiye ikhale capital city ndipo lidakhala capital city malemu Bingu mulamulo wawo ananenanso kuti capital city imene ipitirire kukhale capital city ukhale mzinda ona kuti udzioneka kuti afikana ku capital komanso ntchito zaboma zikhala centralized kuti tikafuna ntchito zosiyanasiyana zaboma zichitikadi kuno capital city kuno capital hill malemu Bingu tamene adayamba zimenezo mulamulo wawo kuyambira 2004 mpaka na 2012 adaonetsetsadi kuti lilongwe ikhale ndi zoziyenereza ngati capital city sizodabwitsa kuti infrastructure development inayamba kuchitika mulilongwe mujamo powonjezera yomwe idalipo mkalenkale misewu idayamba kumangidwa chitsanzo china chachikulu lero tsiku ndi tsiku timakamba za BICC Bingu International Conference daily timakamba za BICC chifukwa chani malemu Bingu adanena kuti lilongwe ikhale ndi structure ngati imeneyi ndikumangidwa hoteli inapa mwamba kwambiri pafupi ndi pa BICC pomwepo anamanga chi structure chamakono kwambiri ndi ndalama zomwe adatithandiza ku China sanalekeze pompo malemu Bingu anamangaso akuti ma presidential villa some of us anachitikamo aidapitako nyumba zomangidwa mwa makono ankati presidential villa kuti alendo ena akabwera momwe tikagoneke mahotelomo azikakhala ngati ali ku nyumba kwawo anamanga ma presidential villa nsewu opita ku Kamuzu Palace malemu Bingu adapanga zimenezo anamanga parliament kuti parliament ifuna parliament kulongo kulikhale lichoneka bwino yokhala capital city timange parliament building kunamangidwa parliament building izi ndi zitsanzo zomwe malemu Bingu adapanga zofuna kuipangitsa lilongwe kuti ipitirire kukhala ndi capital city ya dziko lino cholinga chawo nkafuna kuti maofesi onse osiyanasiyana aboma komanso ntchito zosiyanasiyana zaboma zikhale at a central place ku capital city zomwe ndikambazi ndi zomwe adaziyamba malemu Bingu zokhudzana ndi lilongwe ndelero apresident athu opuma Professor Atapita Mutharika akuti zomwe adapanga malemu Binguzo nzolakwika that's another meaning nzolakwika zomwe anapanga malemu Bingu president malemu Bingu a former president athu mzimu wawo usamumtendere mene akuyankhulira Professor Atapita Mutharika ati zomwe anapanga malemu Bingu nzolakwika iwo akuzona zolakwika chifukwa kupanga ndi president achakwera amene president achakwera sanagwitse chilichonse akungoonetsetsa kuti lilongwe yodi ikhale ndi zoziyenereza za capital city isakhale dzina ntchito zaboma zisamavute ntchito ma department osiyanasiyana aboma akhale at a central place by the way sikuti achotsa zonse ayi sitinamve kuti tu ku Blantyre kuno anthu awachotsa ntchito amene amagwira ntchito ma department osiyanasiyana awachotsa ntchito kaya akumakra chifukwa makra apita ku lilongwe awachotsa ntchito akumeki chifukwa kuti meki apita ku lilongwe awachotsa ntchito inu kapena mwamvapo mwamvapo kuti kapena kuti anthu achotsa ntchito because maoffices ena apita ku lilongwe ayi akungofuna kuti ntchito ikhale yophweka by the way msonkhano wina waukulu kwambiri wa Global Fund ndipo iyi ndi misonkhano ine yomwe yakhala kuchitika ku lilongweko ikuluikulu ikuchitika ku capital city kodi akanakhala kuti apresident achakwera sakupanga zomwe adapanga malemu Bingu zonse ati lilongwe ikhale ndi zoziyenereza kuti ikhale capital city bwezi tikumapangitsa misonkhano ikuluikulu ngati imene msonkhano ukulu kwambiri wa Global Fund
vice president ngapa vice chairperson wa global fund kubwera kuno ku Malawi msonkhano wakulu kwambiri wa global fund omwe amochedwa ti 52nd meeting ya global fund kuchitikira kuno ku Malawi mzinda wake wa Lilongwe. Chifukwa chani? Kuli ma facilities oyenerera administrative wise, kuli ma systems oyenerera ona kuti zakhala zotheka kuti misonkhano ikulu imeneyi ichitike kuti ichitike ku Lilongwe. Komanso ndi mmene misewu muja walira muja iya itashayinako. Ndipo zimene zonso zomwe momawacha kwera kupitiriza masomphenya abwino omwe malemu Professor Bingu Mutharika zimawu zosamutende adali nawo oisintha Lilongwe kuti khali the capital city ya dziko lino. Lero nkumamva President Obuma Professor Peter Mutharika kuti zomwe zikuchitika zolakwika ndipanga reverse ine ndikadzapambana ndizapanga reverse anthu ndomakhala chete kuti kuti pere bazikhala bwanji. Komanso by the way Lilongwe ili kuti kodi ndikufunsani ino abena Lilongwe ili kuti Central region yake ili kuti ku Malawi. It's as simple as kukufunsani munthu Lilongwe ili kuti ku Malawi. Blantyre ili kuti ku Malawi. Ndipena pake ndimadzifunsafunso ndina kuti Professor Peter Mutharika paka dali pano retirement home yawo ili kuti ndiyankhe nabe kumangochi zomwe tifusana nzabodza ndimezilili Professor Peter Mutharika kuti mwina ufuna ubuke nawo appointment kumwe tikhuzuka apeza kumwe tizowa kuti komwe akukhala ndi kuti kumangochi Professor Peter Mutharika kumudzi kwawo ndi kuti kuthyolo ndichifukwa sanena kuti ineyo poti kumudzi kwathu ndi kuthyolo komwe malemu achimwene anga Bingu Mutharika tidakayika kumene kumpumulo abata kuli ndithu malo amene ali Mutharika kundi atafamu akuluso zedi ulero tati tikapite komwe kudayikidwa malemu a president athu akale malemu Bingu Mutharika tipita kundata tikaona ndithu manda mpumulo abata ndi komwe anagona komanso ndi malemu a first lady Peter Mutharika anagona kuti kumeneko komwe kuli kumudzi kwa Mutharika kuphatikizapo President athu Obuma Peter Mutharika. Koma why did he decide kukamanga kumangochi page house kumangochi? Chifukwa chani sana kuti ndikhala kuthyolo. You have to say kuti basi mwina anthu akuthyolo azina kuti munaona anati thawa ati ife kunoko. Would that make sense? Anthu akuthyolo azida ndaula kuti nchifukwa chani mamanga kumeneko President Obuma Professor Peter Mutharika munakamanga kumangochi kuno kulibe malo. Do you think argument ngati imene would that make sense? Yobanda sobake chifukwa chani Professor Peter Mutharika anakamanga kumangochi kumangochiko ndi ku Malawi. Professor Peter Mutharika akukhala kuti kodi ku Malawi. That's not an issue kuti mpaka anthu akuthyolo mbo madandaula kuti mwaona amene ati mwina saa kuno nchifukwa chani sanafuna kukhala kuno malemu achimwene awo ali kuno tinayika kuno sinamvepo anthu akuthyolo kudandaula zimenezo chifukwa chani akudziwa kuti Professor Peter Mutharika akukhala kumangochi ku page house kumwe kuli ku Malawi sikuti sefoti amanga kumangochi akhala njawa komanso utati ufufuze bwinobwino Malawi naliyense ali ndi ufulu okhala kwina kulikonse komanso ngati boma ndi udindo wake onetsa kuti ntchito zina amati administrative wise zizichitika mosavuta zizikhala malo at a central place koma not just a central place malo akakhale the capital city kuona kuti ntchito zosiyanasiyana zizitha kumagwiridwa mosavuta because it's a capital city. Pali ma documents ena amene afuna achoke ku Ministry of Lands apite ku Ministry of Justice because it's just a central place. Mpano kwele koshi sizovuta zizitano kodi zili wafupi zituzo utatifufuze bwinobwino kuli Amalawi ochuluka kwambiri ochokera mchigawo chakumwera kandi kumpoto amene ali ndi malo osiyanasiyana amene anamanga zinthu za business even malo okhala mulilonga. Go to area 43 area 47 area 12 area kwina kuli konse ka area 25 kaku area 36 kwina kuli konse kaku area 10 ukapeza ndithu kula Malawi amene aidha akugwira ntchito komanso ena adamanga nyumba zawo ena anagula nyumba zawo kuwafufuza ukamva kuti ndakuthyolo adachoka ku Mulanje anachoka ku Nsanje anachoka ku Chitipa anachoka kuti reason ali ku Malawi. So argument iyi yomwe akumanena President athu Obuma Professor Peter Mutharika kuti ayi ine ma decisions ena zapanga reverse it's not only him
zomvetsa soni kwambiri ndikuti paliso atsogoleri ena ngakhale a DPP ndithu kuda atsogoleri ena kuyankhula pansokano boma la Congress Party likufuna kupha Blantyre. Mukuona anthu amenewa akufuna basi chigawo chonse chakumwera achiphe. Bale kupha kwa mtundu wake. So you do see kuti ukazumula kwambiri ikumabwerabe to the same issue omwe tizibwereza messaging ikuvuta. What kind of a message can we tell the people? Yumakanga ndikutani ikuvuta. Chifukwa you cannot stand on a podium ndikumana kuti udindo mokufuna wa president cholinga ati zomwe zapita kulongo zibwerere ku Blantyre. Vote ndi vote basi ndithu vote ndi vote kanguvota kuti awa akuti zomwe zapita ku Lilongwe ku capital city zibwerere ku Blantyre. Zomwe adapanga Malemu Bingu kuti ayi Lilongwe ikhale yolemerera ikhale capital city zipangidwa reverse ikhale ndithu capital city omwe tikuyifuna. Nchifukwa na fotokoza bamba baja kuti it was so surprising for Malemu Bingu nzima uzusa mutendere kuna kuti neyo ndifende kakhe ku Lilongwe. By the way, message yomwe akanakhala kunena a Professor Peter Mutharika inali yonena kuti how do you convince anthu a Central Region ndi chani chomwe niyo mungadzapange chomwe chingawapange convince kuti adzakusankheni pachani paudindo. Ndi chani message yomwe mungauza anthu aku Blantyre apart from kuwauza kuti ndizabweza zonse zomwe zachitika panozi zabwera ku Blantyre. What kind of a message can you tell them kuti they should be convinced enough they should be convinced kuti if adzakusankheni. Ndi anthu azifa chani Malemu Bingu Mutharika chisankho cha 2009 he got landslide and the majority of the people adawasankha anali aku Central Region. Zona DPP inali ndi members of parliament from Central Region. DPP inali ndi members of parliament from Lilongwe. Ajina Nchisi, some of the members of parliament makumbuka ajina songa zawo du sergeant aku Nchisi DPP inakwanitsa kupeza mavota amene wachifa chani message yomwe Malemu Bingu Mutharika adali nayo. Malemu Bingu Mutharika he was not a person amene akana kuti ndizonetsa kugawikana pakati pa Malawi. Malemu Bingu Mutharika adali munthu amene anali omatenga Malawi as a country. Not a Malawi kuti yayi ichi chigawo chapakati. Ndifaka mwina akana kuti ineyo ndizikhala kwambiri kuno ku South. Koma he ended up makhala kwambiri ku Central Region. Ndifanana kuti he managed to win my votes for Central Region. Chisankho cha 2009 adapeza mavoto ochuluka kwambiri ndikuwina ndi landslide. Chifukwa chani messaging yawo inali message yomanga. Inawapanga convince anthu apakati achigawo chapakati kuti yayi mwatsogoleri umu tikuona zomwe ife timafuna. Uli imana upititsa patsogolo. Kuona kuti alimi akamakagulitsa foja ndikumakatenga nkumakapeza mitengo yochuluka ngati zomwe wapanga Dr. Chakwera. Kuti mulimi wa foja nkumakagulitsa foja uja pa mtengo wabwino. Ndifakenso Malemu Bingu adampanga convince munthu wa chigawo chapakati amene amakhala mulimi mbewu zinkagulitsidwa pa mitengo yabwino kuphatikizapo foja. It was not surprising kuti 2009 adawina chonchicha. Chifukwa chani anali ndi message yabwino. Anali ndi message yomanga Malawi. Anali ndi message yoonetsa kuti zoyenera kuchitika zabwino zichitike. Kuphatikizapo kuonetsa kuti Lilongwe isithike. Sizina zodabwitsa kuti Lilongwe kusindika kwa Lilongwe kunawapanga convince anthu a chigawo chapakati anthu aku Lilongwe dziko lonse la Malawi kuti mtsogoleri uyu alili ndi masomphenya akufuna capital city yathu izooneka yowala. Akufuna ntchito zaboma zikhale at central. Opanda tsankho. Opanda tsankho. Zikatha kutheka ali kuti Bingu timati Bingu uyi ukayimanga kutcholo. Koma bwino ake anali mtsogoleri amene amagawa so chitukuko ngati mene wapangira achakwera. Kuchigawa chitukuko dziko lonse la Malawi maboma ena onse. Ndiye ndifake makamba za message nguna kuti achipandi cha DPP ka president athu opuma a Professor Peter Mutharika nawonso akanakhala ndi a good package ama message kandi ma advisor awo bweza kumapanga advise your excellency sir let's package ma messages athu mmene anapangira Malemu Bingu. Chifukwa Malemu Bingu anapeza mavoti pa Central Region. Chifukwa ndi message yabwino yomwe sinali message yogawa. Chifukwa mina kumayankhulira palika clip kene kamene kakuzungula udabwa kuti mtsogoleri wa DPP awa ma Congress Party anthu oyipa akufuna kupha Blantyre. Abale cholinga mukufuna mudzadzitse mkwiyo pakati pa anthu aku Blantyre. Mubweretse kugawanitsana pakati pa Malawi.
Blantyre is in Malawi. Mango wachisazo napereka chicha komwe kuli Page House Konseko ndi ku Malawi. Malawi. Kutyolo ndi ku Malawi. Kurumphi ndi ku Malawi. Lilongwe ndi capital city ya dziko lino, whether one likes it or not. Ndipo tibwerezenso kuti ku Lilongwe ndi ku capital city. Ndipo ndeyo ofika oneka bwino zediyo imeneyo. Ndipo panopa ineyo a Professor Peter Mutharika akanakhala akumauza Malawi kuti ineyo kungoti mwandisankha. Kamuzu International Project tisayipanga expand. Ine kundisankha sili ndi Bingu National Stadium. Usalima tikamangaso stadium ina kuti at least ife ngati dziko tizakheni ma stadium ona kuti zakazina tizapangisa uje tizapangise African Cup of Nations. Ine mukandisankha kuonjezera zituko zomwe achakwerazi manga kuno ku Blantyre ndi misewu yosiyana ineyo mukazandisankha ndizapanga zakuti ku Blantyre katina ine maplan Fred Bange District Hospital ine mukandisankha ndizananga District Hospital. Those are the kind of messages omwe akanakhala kumauza Malawi. Koma osati ma message amene akupanga contradict first the administrative ways of doing things. Chifukwa Lilongwe capital city ina okhala ndi njira zona kuti zizipangitsa ntchito za boma zikhale at one place. Zomwe akulazo akupanga contradict masomphenya ndi zolinga zabwino zomwe malemu Bingu Mutharika omwe ali achimwene awo Professor Peter Mutharika adali nawo. Ona kuti ndilemekeze Lilongwe yomwe ili capital city. Nde kumadza kwankhani nkona kuti statement imeneyo akandaka ipanga review. Amene ali advisor president Peter Mutharika wapatseni ma messages abwino osationera kuti ine mukadzandisankha basi zomwe zapita ku Lilongwe zabwera ku Blantyre. Tiuzeni kuti inu mutasasankhidwa Blantyre muzayitani kuti izakhale same level ndi the capital city. By the way, Blantyre is our commercial city. Yes. Kodi ne musamagazi za mtundu wazona kuti Blantyre commercial uzoneka. Komanso Lilongweyo mukozonjeza za mtundu wanji mnati mwasankhidwa. Poonjezera zomwe adazikhazikitsa kale malemu Bingu Mutharika kuti ineyo ngati president wa dziko lino ndifuna Lilongwe izioneka motere. Inu mutasankhidwa Professor Peter Mutharika mungazaonjeza za mtundu wanji ku Lilongweko poonjeza zina zomukuzapanga kuno ku Blantyre. Ndeti malize motere kuna kuti a president atopuma Professor Peter Mutharika komanso atsogoleri onse a DPP perekani message yabwino yomwe ikuzapanga convince anthu a chigawo chapakati, anthu akumwera, anthu akumpoto, kaya anthu akummawa. Ma messages amene apange convince kuti yayi awamwina tenda wayesereso koma zomana kuti tizabweza zinazi that one utenga ene mulibemo mutenga ene mulibemo wani mukutsutsana ndi malemu Bingu Mutharika komanso mukutsutsana ndi mene boma limene akuyendera kuti capital city ionekedi kuti capital city. Ndathokoza kwa basi kupita ndi program yathu ya lero ya The Zoom Bambo Timothy Kateta. Nkhani yathu yotsiriza ndi imene ya convention ya chipani cha UTM imene yangochitika masiku amene angopitawa. Mwaona bwanji convention yaenda motani, zotsatira mukuziunikira motani? Convention ya UTM yachitika amene titwapambana Bambo Kabambe kupambana ni tuni mavoti more than 600. Yes. Ena amene amapikisana nawo it was very surprising kuti ma 2020 paka naina kumaponyana ma social media makuti mena apezera mavoti ngati ma areas aku Lilongwe area 21 area 23 area 26 chabwino convention yachitika choyambira ndikuti convention iyo one thing that is very unique kunalibe maphokoso kunalibe zitopotopo sinamve kuti anthu akhapana chani koma the biggest challenge omwe ikhalepo ndiona kuti amene anali acting president wa UTM amene wandi Dr. Michael Usa amene sa vice president wa dziko lino kunalibeko. Now convention yachitika Dr. Kabambe apambana kodi UTM uyo ipita UTM kutsogolo as a united force kamena it will go a more weaker UTM. Chifukwa chani sizobisanso anthu ambiri akhawu makamba kwambiri maka the candidature ya Dr. Kabambe akhala kukana komabe anthu akuna kuti akabambewa ndi ali ngati plant wa chipani china for the sake of kuti tisakhenga kuti mwina tupanga allegations ena ndena kumaza kazokambidwa kuti sinditchula chipanicho koma anthu ambiri akhamana kuti akabambewa ndi plant wa chipani china choma amafuna kuti UTM aitenge ayipititse ku chipani chimenecho mosavuta ndi nkhani isi kuti yatha
chifukwa kuwina kwa wambiriso ngakhalenso antumbuka posayidwa apa amene amapikisana nawo amafisi ntumbuka akhala kudanda kuti yayi sizomwe amayembekezera apanga maclaims ona kuti he suspects kuti sipadayende bwino elections were rigged ndimene akuyankhulira antumbuka chifukwa mafunso ena amene akufunsidwa kuti tinaona convention ya Malawi Congress Party amene anayendetsa convention imeneyoyo anali abungwe lija la chisankho la Malawi Electoral Commission lomwe kawiri limapangidwa regard as an independent body. Zipaniza zonse zomwe zapangaso ma convention amatenga ameki koma ukuku choyambirira kuti anatenga bungwe lina lapadera a private film yomwe yayendetsa masampha amenewa komanso ngakhale audit film yomwe inapanga zimenezi it's an audit film yomwe akuti it belongs to a certain politician. Anyway, sindichikaso dzina koma people can go back and watch what happened. Audit film yomwe imene zipanga audit malizatsiwo ndiya mmodzi mwa atsogoleri a chipani china chotsutsa komanso bungwe lomwe limayendetsa masankho amene wa convention imeneyi ya UTM inali bungwe a private film yomwe yayendetsa convention imeneyi ndi mafunso akufunsidwa ambiri kuti wani iniyo bwanja UTM simunathe kutsata zomwe akhala kutsatira azipani zina kuti okay kuti tipeze credibility ya masankho anu asakaikire ya tenga bungwe la meki mina anapangira azipani zina for example chipani cholamula cha Malawi Congress Party komanso audit film imene iyi ndi audit film yomwe ili ya modzi mwa atsogoleri andale akumbali yotsutsa now zonsezi ni mafunso amene anthu akutani kuti akufunsa kwakukulukulu yemwe anali acting president wa chipani chimene cha UTM ananena kuti ine sindikapanga nawo chifukwa pali zambiri zotani zolakwika kuphatikizapo ma issues ena amene tapanga rezi kuna kuti audit film iyi belonging to a politician komanso bungwe lomwe limatiyendetse convention imene ya UTM a private convention china kuvutani ndi chani kuti mutenge bungwe lomwe ambiri akadalikhulupirira lameki kuti liyendetse limene so ena ali kuitsapo kale ntchito lomwe ena agwisapo ntchito ndi ukazumula kwambiri kukuoneka kuti ukuku gule sanati chabwino ukazumula kwambiri ku UTM kugule sanati chifukwa mpaka lero anthu azizifunsa kunena kuti kodi zoona convention mukapanga popanda amene anali acting president wa chipanicho komanso support base ya UTM inayo how do you handle that because ndithu whether one likes it or not Dr. Michael Usa amene ali vice president wa dziko lino komanso ali amene ndithu adasankhidwa ndi malemu Dr. South Sidima kuti amene ndi amene akhale running it wawo ndipo itatigwira ngozija ndi amene akhala kuyendetsa chipanichi whether one likes it or not iwa ajawo nawonso he still has the tag ya UTM tag ya UTM ija ili ndiwo ndipo tag imene ijayo kodi popita itsogolo ma UTM akhala pangati chifukwa nawonso ena amene alephera aja machazi olantumbuka na kuti ayi the elections were rigged but I'll still continue serving the party ndithu pasi pa mtima ndi imene zinayendera muja katamba udandalo akale nawonso loyalty yawo ikhala very highly questionable sikuti akhala loyo kwambiri ku UTM kuja zomwe tinazi ndizoona ukazumula kwambiri fa program ndiyopanga zoom ku UTM kuja kuli gule amene sanayambike ndipo ku UTM kuja kuchitika zambiri ndipo chipani chija mamoti chikanapita a united force ina kuti a strong force ndi zomwe zachitika zija ndi imene yayendera convention ndi mafunso amene akufunsa anthu akuti inu zoona osatenga bungwe la meki mukatenga private film inu zoona mukatenga audit film yoti mwini wake ndi politician ndiye mwini wati ikapange verify kapena kupanga certify zotsatirazi mafunso sewo zotsatira zake kukhalano chipasupasu ku UTM chifukwa ndikukhulupirira kuti Dr. Michael Usi amene tu anakhala kugwirizira mpando umenewu ngakhale movutikira chifukwa sokhala ana anena ndi kuti convention omwe ayitanitsa yosalongosoka yomwe ili ndi zolakwika zambiri cholinga chinali kwathana ndi ine ndi ineyo sindipitako ndi awawa amene apambana ku UTM kumene kukuna kuti apambana kodi azita kutsogolera UTM yake iti yonena kuti amene anali acting president wa chipanichi watulukamo ndipo Dr. Michael Usi ndi support base yawo ija nawonso akhala kuyenda njira zawo ndeno ukhoza kuona kuti tikazumula kwambiri UTM iyi ngati zili zoona zoti
Dr. Kabambe amene asankhidwa ku convention ya UTM kuti atsogole UTM ngati tizili zoona ma allegations amene akhakumaneneka kuna kuti yayi Dr. Kabambe wa akungofuna akachitsomphole chipanichi chipite ku chipani china zioneka chifukwa kutsogolo komwe tikupitako zimaoneka ndithu zioneka ngotentha ngobwana tikupitako zomwe ankakamatu janzoona zitenga ndi mmene ayendere tsopano koma kupita chitsogolo kumayenda ndithu kuitemuko akhale pansi aone kuti ayenda bwanji chifukwa a divided house imene ililimu koma pansipo akateta mangakhalike fodamba tukali khali pansi khali pansi anthu wandona kuti amene ndithu apambanawa akuoneka kuti adali kale ndi strategy yawo tisawapanga underrate kapena kuwapanga underestimate ayi Dr. Kabambe anaonetsa kuti mpando uja anaufuna kwambiri zichito zawo zimaonetsa kuti mpando uja anaufuna when it comes to campaigning anapanga a massive campaign pamene popo nobody can dispute that ndizoona koma kunena kuti UTM apita nayo kuti pamagona mafunso komanso awa amene agonjawa pali ena kugonja kwawo anthu ambiri akumadabwa kuti koma kugonja kweni kapena it was part of the plot kuti zende mote chifukwa ena akuoneka kuti ngakhala matapikisana nawo pa mpando umenewu ngakhala agonja kumapena kuti sisa serious nawonso anthu akhala akumalonda kuti kodi cholinga chanu mulowera kuti chifukwa tikupita ku masankho amenewa ambiri akufuna ndithu atabwereranso ku parliament ndiye akuona ma strategies amene angapanga kuti kodi ndikapita ku Diamond Friend ndikayimeko ndikapereke ma message a mtundu wanji kapena ndikhale ndatenga position iyi kuti mwina anthu amene ndifuna akandisankhe akandisankhe ndatenga position iyi mwina kuzokakhala kovuta kuti anthu aja akatani akandisankhe ndizo sezikhala zikuoneka komwe tikupitako komano to conclude this issue kuti convention ndi achitika koma ma aftermath a convention imene ndi amene akhale very exciting because zisonyeza kuti ngakhale convention iyi achitika panali disulakwira zambiri zomwe anthu akhala ndi mafunso ochuluka kwambiri mafunso amene kwayankha kukhala kovuta chifukwa chonena kuti Dr. Michael Usi nawonso ali ndi masupporters awo ndipo masupporters amene ajawo palibe amene angawaderere ni masupporters amene iwowo akuti ifeyo ndifa UTM chabwino Dr. Kabambe nawonso anena kuti ineyo tsopano ndapambana ndine president wa UTM akhala ndithu ndi masupporters awo amene anene kuti ifeso ndifa UTM kodi masupporters amagawo sewa ziyende motani chifukwa nobody can dispute kapena can underrate kapena can underestimate kapena tu can just play down ma assertions onena kuti ngakheso voting process auti scenario yoti sinaende bwino chifukwa ma delegates amene ena amene anavota samene tavote komanso ndondomeko yake yongona kuti ayi tapatsa akuti a regional chair amene wawa ndi amene akupatseni nonse amene mwina kuvota zonsezo akuti zinali zolakwika amayendetsa masankho amenewa panali zambiri zomwe akuti zinali zolakwika zomwe ndithu zikhale ndi impact yayikulu kwambiri pamene UTM kupita chitsogolo ndiyeno in conclusion ndinena kuti convention ya UTM yachitika koma maso akhala ali chitsogolo iye ndi bwanji UTM komanso UTM yake nditi ikhale yomwe anthu akhala kuivomereza ndi UTM ya Dr. Kabambe kapena ndi UTM ya Dr. Michael Usi amene sala vice president a dziko lino Dr. Michael Usi vice president a dziko lino iwowa ndithu akugwira ntchito zaboma nchifake amayendera MG2 komabe akhala kuyendetsa chipani chimenechi cha UTM chichitikireni ngozi yadachapera iyi ndiye udusi kuti Dr. Michael Usi ali ndi a strong basis yopangabe stick to the point na kuti to the position ya kuti inebe still I remain a very influential figure mu chipani cha UTM because I've been the acting president wa UTM komanso I did not sanction this convention so that one arguments how there are arguments na kuti anzathu za malamulo mwina ndamira kuzati antazora bwino koma ali ndi basis yabwino na kuti he has been the acting president wa UTM komanso convention iyi ngati sanapiteko it means kwa iwo sanaipange sanction sanaipange validate sanaivomereze ndiye ukuku gule akadalipobe ndikuthokozeni pambokati lefa chobwera program yalero ya The Zoom nazumula nkhani zomwe nazo program yalero inu kuti mukhale nthawi yopambana ine ndikamikeni kwambiri koma chachikulu chona kuti ife timabweretsa nkhani zokha zoona timazizumula sitimabwera pano kusinjirira ayi timangotenga zinthuzo kuzizumula kuzika pambalambanda kuti anthu they should make the best decisions komanso the best choices tathokoza zikoma kwambiri
Mmenemo ndithu ndimene mazira program yathu ya lero ya the Zoom pakanema wa MBC amene ndithu amatizumulira nkhani zimene madzana zo ine pano ndi mzumuli Bambo Timothy Katita. Mmenemo ndimenso azumulira thumba la zambiri limene nadzanalo mpulogalamu imeneyi. Ine dzina langa ndi ACB Abena Chidzanja Nkhoma Bekete kuzitenga nkhani patali kuzibwetsa pafupi nazunikira mozama kuti nkhanizo zotanthauza kuti chani the Zoom pakanema wa MBC. Makoma nonse goodbye. Lero amwe ndikupweteka